like to greet our Sangguniang Bayan members, headed by Honorable Attorney Eunice Babalcon, the present SB members, Honorable Milwida Romero Cecilio, Honorable Hector Joseph Araza, Honorable Omar Cabangunay, Honorable Nito Babalcon, and the staff of the legislative body, our national agencies who are here, especially the host today, an mga maghusay nga taga 4Ps. Labi na an aton kanina nag-prayer. Nga an iya prayer, meaningful gud. So, maupay gud adto kay diri la kita, pati the whole nation. So, an aton liwat department heads, di ko na la ngaranan usa-usa, kay maaram ako anhi ngatanan. Ngan, an aton liwat men in uniform, hi PNP Chief, an aton Police Chief, Manuel Recalde, an aton SFO 4, Arnel Rabadam, upod an iya mga staff nga anhi, an aton taga MDRRMO, nga permi ready kon may-ada mga rescuehon. An aton liwat ngatanan nga mga job orders, an mga casuals, ngan again, maupay nga aga ha aton ngatanan. Baga na-inspire ako hini nga taga 4Ps, kay ready gud hira, permi nakadi ha akon, napakiana kon ano it maupay. Ngan, akon la isisiring, bisan kamo nag-adto nag-home, ano ito? Work from home. Work from home. Kinahanglan gihapon may-ada niyo kuan, logbook. Nga adto kamo ha iyo balay. Kabahin ko man it iyo mayor. Kinahanglan mahabaro liwat kami it LGU. Ha? So, an aton liwat mga anhi yana, kay maaram ako nga iba na yana it pag-manage hit munisipyo. Maaram kamo, we were in Cebu attending the civil service, ano, seminar para han mga local leaders. So, maaram kita nga it aton yana pag-manage, permi na digitalization. Diri la nga, although it data naton tikang ha CDMS, nagyakan pa la kanina an aton lead officer han kanan 4Ps, nga permi kita data-driven, di ba? Diri la kita manapang, community-based management system it gingagamit na yana. It aton ngani yana, kuan, pero uro advance na gad kita. Kay maaram kamo, an aton local officials, karuyag nira nga ma-advance kita kay ini nga digitalization, amon discussion didto han amon seminar. So, kinahanglan high-tech na ngay-an kita. Ano? So, pinaagi gihapon han kuan han, an aton legislative body nga may-ada na nira yana, mga, ano ni, para ini na diri la laptop. Kay may-ada ngani naton survey hadto nga an gingamit an taga DLE. Di ba? May-ada naton 15. Nga pag-survey nira didto ha community, didto hit labi na it GIDA areas. Kay bisan iton PSA nag-survey, I am doubtful kon ira gud ginkadto iton labi na it Santo Niño. Masing nga waray dida tawo, adto ha Manila. So, diri included han survey. So, yana, aton ito tratrabahoon. Pinaagi han aton IT officer, Engineer Jade Rondina. Waray pa hi Jade. Ngan an iba niya nga upod, kay ini hiya, amo it maaram. So kita, anhi man it mga IT liwat naton nga mga casuals, maaram la ito hira. So yana, may-ada na naton sinisiring nga IPCS, Integrated Paranas Community-Based System. So, pinaagi hito, maaram na kita kon ano it mga data nga angay iapi. Diri la ini nga mga taga 4Ps.